«Чылтызахтар» марығ-фестиваль пӱӱл 13-ҷі хати иртірілче. Анда олғаннар республиканың прай даа муниципальнай пӱдістерінең араласчалар. Чылдаң чылға аның сині ӧзіп ле одырча. Пу кӱннерде город-аймахтарда иң артыхтарын таллапчалар. Оолағас-хызыҷахтар устарын аймах номинацияларда сынапчалар. Иң пастағызы — ол театр кӧзіде. Асхыс аймаанда анда пис школа араласхан. Ӱгренҷілерні тілні хайраллап, мынаң мындар тилідер паза чон кибірлерін тудынар сурығлар сағыссыратча. «Кибеліс алай ба олаңай чоох хығырар» номинацияда олғаннар кӧрігҷілерні, иң ӧӧні сыныхтағ комиссиязын аптап аларға кӱстенчелер. Ағаа хоза олар тілні чахсы пілчеткенін, сӧстерні орта адапчатханын паза оларның тузазын кізее читіріп полчатханын кӧзіт пирерге киректер. Тӧреен аалҷам, Сыр аалҷам. Мында тӧрееннең чуртапчам. Мында пастағы классха мин парғам. Пос тілімнең матталама чоохтанчам. Сыр суғҷах кӧлҷе сылбырап ахча. Хыри пазы чох чазы чайылча. Ах пӧріктіг тасхаллар турғлапча. Хустар, аңнар, кӧк тайғада чурт салынча. Піди минің кӧрізімнең, я, иң не сидік номинация пу чалғызаан ӧтіг хығырары. Чоохтан піс сині исчебіс, я, адалча. Чалғызаан улуғ произведениені ӱгрен саларға, ещё тӱрк тілінең палғалыстығ произведениені иң не сидік номинация санапчам. Амғы туста тілні ӱгренер оңдайлар илееде алғып парыбысты. Школадағы уроктардаң паза класста нимес тоғыстаң пасха, уғаа ӧткін интернет тузаланылча. Аны пастыра аймах тоғыс идерге чарир. Пу чылда «Чылтызахтар» марығға олғаннар постарының интернет-проекттерін сығардылар. Итсе, пу номинацияда Пилтір аалдағы ла ікі школа араласча. Ол амны иң пастағызын кір парыбысты пістің наа номинация, мынаң мындар мин сағынчам, ол ӧткін чолы парар, аның ӧткін чолы полар. Табар ол орнын. «Чылтызахтар» марығ-фестивальның полған на номинациязында Асхыс аймаа ӱчӱн турғызар олғаннар адал парды. Олар муниципальнай синде чиңіс тутхан паза сыйыхтығ орыннарға турысхан ӱгренҷілер. «Чылтызахтарның» финалы пу айның 19-ҷы кӱнінде Ағбанда иртер. Фестиваль тӱрк пісчиинің паза культуразының кӱннеріне чарыдылча.